Башкортостан телерадио компаниясы тәкъдим итә. Дәвамлы нәфис фильм Ай кыды. Төп рольдәрдә Илмира Саматова, Азат Йоханшин, Рива Исхакова, Гүзәл Маликова, Сара Буранбаева, Илфат Юмагылов, Эльвира Юнусова, Гаяз Алтыншин, Сәвия Сираева, Айгөл Хайруллина. Сериалдың авторы Флорид Гуляков. Әнуар Нурмөхәмәтов катнаштыгында. Куюсы режиссер Әнуар Нурмөхәмәтов. Куюсы оператор Урал Гатауллин. Куюсы рассам Павел Панов. Композитор Ришат Сагитов. Тауыш режиссерлары Нил Дистанов, Урал Халиков. Режиссер Радик Фатхиев. Ой кыды. Бәпескәем, йөрәккенәм минем, нимә булды һинең менән? Я Ходаем. Жәмилә! Құдағи тим! Күрші! Қайда ин? Бында мен құдағи. Бында. Неме болды? Не болды? Ултыр әлі құдағи қайым. Бәлә құдағи.
Ey Allah'ım. Ne işitehlerim var iken. Иртәнән бирле эсем боша. Үҙемә урын таба алмайым. Бына шунда нимәлер өҙөлдө. Унда нимәлер булды. Нимә булуы бар? Узган адналагына шылтыраттылар. Барыһы ла һәйбәт тинеләр. Бер ҡатлай һалыу. Күҙ тигеҙгәндәр. Балаға күҙ тигеҙгәндәр. Эй Аллам, нишләйек һуң? Ҡартыҡайым иҫән булһа, беләһеңме нишләр ине? Нишләр ине? Икебеҙҙе лә ҡалаға ҡыуып ебәрер ине. Ысын бына? Тентеп тормай, Айһылыу эргәһенә барығыҙ тип сығарып ебәрер ине. Ҡана, йыйына һалайым. Сәбәләнмә. Сәбәләнмә. Ваҡыты еткәс үҙем әйтермен. Һәйбәт уйлап таптың әле, ҡыҙағый. Барып, күреп ҡайтырбыҙ, исмаһам. Әйтерһең үҙеңдекенә. Рөмкө төбөнә һирәгерәк ҡараһын. Эй, Хоҙайым, әйтмәгән тиһеңме әллә мин? Мин әйткәндәрҙе яҙып барһам, донъяла унан да аҡыллыраҡ китап булмаҫ ине бит. Уны шулай. Ғүмеребеҙ буйы хәҙис аяттары туҡып ҡына торабыҙ. Шулай. Шулай ҙа йәнә бер ҡабат ныҡлап әйт. Әйтермен. Беләһеңме хәҙер беҙ һинең менән нишләйбеҙ? Нишләйбеҙ? Әйҙә әле. Икәүләшеп шым ғына илашып ултырабыҙ. Әйҙә һуң. Дөрөҫөн әйткәндә, арыным мин. Япа-яңғыҙ илап. Мин дә һәм еүешмендәр. Ысһыҙ ҡырыйһыҙ төн. Илайһың. Илайһың шунда бер файҙаһыҙға. Икәүләп илаһаң, файҙаһы ла барҙыр ул, ә? Шулай. Илар өсөндә бит кәйеф кәрәк. Ағастарҙың башын киҫһәң, төбө ҡала. Төптәренә уттар һалһаң, көнө ҡала. Ҡыҙ бала үҙе китһә, маңы ҡала. Бер Хоҙайым уға шулай яҙған инде. Яландағы ағастар һығылыусандыр, бұтақтары ергә табан бөгөлөүсәндер. Ҡыҙ
Кыз бала үскен жерін Хауыны сандыр Бір Құдайым уға шулай Ядған инді Ағастардың башын кисәң Төбі қала Төптәріне уттар халғаң Күлі қала Қатсы бішін атыраң Маңы қала Қыз бала асыраң Маңы қала Күзләреңә бакһа мин таң калам, айдай көләс якты йөзләрең. Ә мин һине гидеп асмандарда, нисә йылдар зарыгып эзләһәнем. Айһылыуым, айым затың наҙың, үҙе моңһа үҙе тәкәббер. Эй туғанай, фатихаһыҙ итмә, ғүмерлеккә етер һөйөүе бир. Эй туғанай, фатихаһыҙ итмә, ғүмерлеккә етер һөйөүе бир. Түү. Егет. Сені бейіктерге менесек, бейіктерге. Вақытыңда туқтатмағалар әлбейт. Кім? Қайсар. Так, Ғайсар. Біз һине үҙебеҙҙең группаға алабыҙ. Ысынлаптамы? Һиңә повезло. Һиңә Хоҙай ҙур талант биргән. Киләсәгең һинең ҙур, өмөтлө. Ултырға мөмкинме? Да, конечно, ултыр. Беләгеҙме? Беҙҙең алда барыһы ла йырсылар. Артыҡ ерем юҡ шикелле, тауышымда инде. Шул тауышың тураһында һөйләшәбеҙ ҙә инде. Беҙҙең Дим эстрада факультетында уҡыта. Һин дә шунда уҡыясаҡһың. Обязательно. Һиңә берәй инструментта уйнарға өйрәнергә кәрәк, музыкаға өйрәнергә кәрәк. Белмәйем инде. Мәктәптә йүнләп уҡыған да юҡ. Ҡыйыуыраҡ был егет. Әйтеп торам бит. Хоҙай һиңә талантты мә тигән дә тотторған. Кстати, өйләнгәнеңме? Эйе. Так. Бынаһы менән һин ашыҡҡанһың. Һинең кеүек кешеләр һуң өйләнергә тейештәр. Кәләшең уҫал түгелме һуң? Юҡ, тыныс холоҡло ул. Уныһы һәйбәт. Ирекле тормошта йәшәргә тейешһең һин. Окей. Тағы ла һорауҙар бармы?
Хора, уялма. Мине күптән түгел төрмәнән сыгырдылар. Төрмәнән сығардылар. Интересно, шунан. Мине ысынлап та төрмәнән сыктым. Мин ярларга яраймы? Гали Фатович, бұнан қарап сығын әлі. Эй, балақай, балақай. Қалғын. Әліге қалғын әлі. Рахмат Әнуар Закирович. Тоқтағын әлі. Һеҙ Рахматуллинаның Косовична иғтибар еттегеҙме? Һайя. Нисек? Бик шәп Әнуар Закирович. Шәп. Шәп кенә түгел шул. Нисек? Шәп түгел. Иҫ киткес. Ғәжәп. Ысынлап та, мин шаҡҡаттым үҙенең беренсе курсовой эшендә үк шул тиклем асыштар яһарға. Уйлап ҡарағыҙ әле. Ниндәй документаль материалдар килтерелгән? Уларҙың бит һәр ҡайһыһы кандидатский ғына түгел, хатта докторлыҡ эштәренә нигеҙ булып торалырлар. Бынаһы точно, Әнуар Закирович, точно. Ысынлап та, мин хайран ҡалдым. Әгәр ҙә беҙҙең шундай талиптарыбыҙ бар икән, тимәк, беҙҙең фәндең киләсәге ышаныслы ҡулдарҙа. Ғәли Фатихович. Шунан һуң иң аптыратҡаны бына нәмә булды. Ул бит, ошо материалдар бит, беҙҙең ҡул аҫтында ятҡандар. Ә беҙ күрмәгәнбеҙ. Йәиһә, күрергә теләмәгәнбеҙ. Дөрөҫөрәк, Әнуар Закирович, күрһәтергә теләмәгәндәр. Ҡара әле. Һәм төпкөл ауылдан килгән бер ҡыҙ бала беҙгә барында асып ала. Һәм профессорҙарға беҙгә төртөп күрһәтә. Ғәжәп бит. Ғәжәп. Быныға точно, Әнуар Закирович. Хәтерегеҙҙәме, ваҡытында бит уны беҙгә мафия ебәргән тип институтҡа ҡабул итмәгәйнек, хәтерегеҙҙәме икән? Әйе. Туҡта, әле нишләп? Беҙ? Беҙ түгел. Һин уға ни от ҡуйҙың? Ғәли Фатихович. Әнуар Закирович. Хәтерегеҙҙәме, ул имтихандарға бала күтәреп килеп барыбыҙҙы аптыратҡайны, Әйе. Бына курсовой эштәрен ҡарап ултырам да, биттәренә күкрәк һөтө тамған урындары әллә һаҡланған? Һаҡланған. Курсовой эше шәп бит. Шәп. Һәйбәт бит. Һәйбәт. Әйткәндәй, ҡайҙан уның курсовой эше? Әнуар Закирович, мин уны әлегә үҙемә алып ҡуйғайным. Документтары ҡыҙыҡһындырғайны мине. Документтары ҡыҙыҡһындырғайны. Ой-һай, Ғәли Фатихович, ой-һай. Документтары ҡыҙыҡһындырғайны. Мин, белеүемсә, үҙеңдең курсовой кандидат эшеңә тема таба алмайынса инең шикелле. Дөрөҫ, Әнуар Закирович. Бына нема, Ғәли Фатихович.
үзе башлаган эште ул үзе тамамларга тиеш. Бұл беренчедән. Ә икенчедән, уга президент стипендиясе бирү мутлак. Бұл икенчедән. Өченчедән, уны аспирантурага урынлаштырырга һәм ошо тема өстендә, нәкъ ошо тема өстендә эшләтергә Гали Фатхиевич. Закирович. Әгәр дә ул укый алмаһа, институтты ташлаһа, юк, нисек укый алмаһа? Нисек институтты ташлаһа? Без буга юл куярга тиеш түгелбез. Әнвәр Закирович, мен бит әгәр дә, дөнья бит. Юк, материалдар әрәм булып калырга тиеш түгелдер. Материалдар шәп бит. Материалдар ис киткес бит, Улар әлегә миндә ятып торгандар. Әнвәр Закирович. Ай, Гали Фатхиевич. Гали. Һезгә лекцияларыгызды байтырга кирәк. Лекцияларыгызды байтырга кирәк һезгә. Беләһегезме, һезне талиптар кем дип атаган? Кем дип? Лыбырдак. Кем? Лыбырдак. Ярый, Әнвәр Закирович. Булмаһа, мин бара торайым. Рәхмәт. Лекцияларыгызды байтыгыз, ә бул егетте әлегә калдырайык. Рәхмәт. Ярый. Лыбырдак. Ай, Ходаем, үзең коткара күр. Нишләргә?